Hello guys, karon mag-vlog ko. Nagka-sunburn ko guys, tara ug walay filter. Awa ang sunburn. Nawawa na gamay pero hang lang. Naghang siya. Pag mo subscribe muna ako, subscribe tika. But tell your name in the comment down below. If you subscribe me, I'll subscribe you. Comment your name. Account at YouTube. Sa pamde oras din. Oras ang papukaw kay maman mo. Where do you live? Comment down below. I live in Naga, Cebu, Region 7, Philippines. Naga City, Cebu. Purok 1, Tapon. Hindi mo pag-bunit. Malamba ka. Bungi ka. Uy, nakatugtog. Kapag ka natugtog. Madakdakan ang sila mo. I look like a rabbit. Mamuhi ka mamuhi. Bye.